Caligula, born August the 31st, 12 CE to 41 CE, a Roman emperor from 37 to 41 CE, in succession after Tiberius. Caligula effected the transfer of the last legion that has been under a senatorial proconsul in Africa to an imperial legate, thus completing the empire's monopoly of army command. Caligula is a real Roman emperor, but its history is very similar to William Shakespeare's drama, Macbeth. Caligula has three younger sisters, but when you replaced three younger sisters of Caligula with three witches of Macbeth, Caligula's story matches Macbeth's story in every detail. The following is a brief summary of the contents of Macbeth. I will introduce a summary of the Hanjel's website as it is, with thanks to Hanjel's website. カリギュラは実在したローマの皇帝ですが、その歴史はウィリアム・シェイクスピアの戯曲のマクベスと酷似しています。カリギュラには3人の妹がいましたが、その3人の妹を3人の魔女に置き換えると、カリギュラの話はマクベスの話と細部に至るまで一致します。広し林、HMS City, Japan。Caligula is then betrayed, followed by betrayal and betrayal, and is finally killed by the betrayal of the most trusted follower. And the same scene appears in Macbeth. Macbeth is killed, leaving behind the words, "Two brute, then four, Caesar!" そしてカリギュラは裏切りに続く裏切りを受け、最後は最も信頼していた武将の裏切りにより殺されます。そしてマクベスの中にも同じシーンが出てきます。ブルータス、お前もか、もはやシーザーもここまでか。エッドブルート Then for Caesar という言葉を残してマクベスは殺されます。マクベスの内容を簡単に要約すると次のようになります。ホンジェルス・サイトさんの要約をそのままここに紹介させていただきます。Macbeth Summary. Macbeth, a Scottish warlord, meets three witches in the woods. They disappeared, leaving a prediction that he would become king. After that, his promotion was actually decided. The prophecy has really come true. Ambitious, he wants to be the next king. When he tells a wife about a witch, she tempted her husband to assassinate King Duncan. He became the king as he wished, but he was guilty of losing his position one after another.
コットランドの武将であるマクベスは森の中で3人の魔女に出会います。彼女たちは彼が王になるという予言を残して姿を消しました。その後実際に彼の昇進が決定、予言は本当になったのです。野心に駆られた彼は次は国王になりたいと望むようになります。彼が魔女のことを夫人に話したところ、彼女は夫をそそのかして王であるダンカンを暗殺させます。望み通り王になった彼でしたが、自分の地位を失う恐怖から次々と罪を重ねていくのでした。 By the way, ladies and gentlemen, William Shakespeare's Hamlet is very similar to the story of Marduk in Mesopotamia. I, Hiroshi Hayashi, then judge that William Shakespeare wrote a play named Hamlet, or a textual expression of the conflicts of Marduk's heart through a drama called Hamlet. In the same way, and for that reason, I, Hiroshi Hayashi, judge that William Shakespeare wrote a play named Macbeth.Or a textual expression of the conflicts of the Emperor Caligula's heart through a drama called Macbeth. That is to say that, again, I, Hiroshi Hayashi, judge that Macbeth is a textual expression of the conflicts of the Roman Emperor Caligula's heart through a drama.Called Macbeth. Caligula was an emperor from 12 to 41 AD. Again, from 12 to 41 AD. It coincides with the time of Jesus Christ.ウィリアム・シェイクスピアのハムレットはメソポタミアのマルドックの物語と酷似しています。そのことからウィリアム・シェイクスピアはハムレットという戯曲を通してマルドックの心の葛藤を文章として表現したものであると私、林博士は判断しています。同じようにウィリアム・シェイクスピアはマクベスという戯曲を通してローマ皇帝、つまりカリギュラの心の葛藤を文章として表現したものであると私、林博士は判断しています。カリギュラは紀元後12年から41年までの皇帝でした。イエス・キリストの時代とも一致します。繰り返します。イエス・キリストの時代とも一致します。Walking shadow, a poor player that struts and frets his hour upon the stage and then is heard no more. It is a tale told
told by an idiot full of sound and fury, signifying nothing. 人の生涯は歩き回る影帽子に過ぎぬ。哀れな役者だ。ほんの自分の出番の時だけ舞台の上で目を切ったりわめいたり、そしてとどのつまりは消えてなくなる。白痴のおしゃべり同然、ガヤガヤわやわや、すさまじいばかり、何の取り留めもありはせぬ。シェイクスピア、マクベスより。Enki was murdered by Enki's younger brother Enlil and Enlil's son Nergal. The proof is a Greek sculpture of Mitra. It is still unclear that Enki's son Marduk had taken his father's death and taken revenge on Enlil after that, but the content of the story is consistent with the content of Egyptian mythology and Shakespeare's Hamlet. Yes, Marduk's horse in Egyptian mythology and Hamlet himself in the play of Hamlet. Enki は延期の弟のエンリルとエンリルの息子のネルガルに殺害されます。その証拠がギリシャ彫刻のミトラ像ということになります。その後延期の息子のマルドゥックが父親の仇を取ったという話はまだ浮かんできませんが、その話の内容はエジプト神話、そしてハムレットの内容と一致します。マルドゥックはエジプト神話の中のホルスであり、ハムレットはシェイクスピアの戯曲の中のハムレット自身ということになります。
会、広志林、ジャッジ、that William Shakespeare was also a puppet that King Christ sent to the human world around 1600. With that in mind, many mysteries surrounding William Shakespeare are also to be solved.With that in mind as well, the mysteries of many plays left by William Shakespeare are also to be solved. In other words, many plays left by William Shakespeare represent the word of the gods, and their contents may depict the stories of the gods and even the conflicts of the gods. I, Hiroshi Hayashi, judge with some other evidence,that it is very natural and rational to think so. ウィリアム・シェイクスピアもまた、カイン・キリストが人間の世界に使わした操り人形であったと私、林博士は考えています。またそう考えると、ウィリアム・シェイクスピアにまつわる数多くの謎も評価します。またそう考えるとウィリアム・シェイクスピアが残した数多くの戯曲の謎も評価します。つまりウィリアム・シェイクスピアの残した数多くの戯曲は神々の世界を表現したものであり、その内容は神々の構想、さらには神々の葛藤を描いたものであるということになるのではないでしょうか。またそう考えることは大変自然なことであり、合理的なことであると私、林博士は判断しています。広志林、HMS City Japan。 For example, the first act of Hamlet, which is a masterpiece of William Shakespeare,begins with the following contents. The king of Denmark died suddenly, and his younger brother Claudius remarried his widowed queen and became king of Denmark. Hamlet is the son of the former king. Hamlet was confused and angry at the sudden deathand his father and the premature remarriage of his mother. But then Hamlet meets the ghost of his father and learns that his father was murdered by the king's younger brother Claudius. What is important here is that Hamlet's father waspoisoned by his father, younger brother, that is to say that by his uncle, and his uncle became king of Denmark in the form of succeeding his father. So Hamlet, who knew about it, vowed revenge and eventually achieved that revenge in the end. William Shakespeare's play Hamlet is a sharp expression ofHamlet's fierce emotional conflict. However, the basic composition of Hamlet not only exactly matches the content of Egyptian mythology, but also exactly the content of Mesopotamian mythology solved by me, Hiroshi Hayashi. In Egyptian mythology,Horus' father Osiris is killed by his younger brother Set, and his younger brother Set replaces Osiris as the king of Egypt. Also in Mesopotamian mythology, I, Hiroshi Hayashi, proved that in my video, Marduk's father Enki was killed by his younger brother Uncle Enlil.In this way, the story in Hamlet and the story of Egyptian mythology and even Mesopotamian mythology are
exactly the same. If you replaced Hamlet with Horus in Egyptian mythology and Marduk in Mesopotamian mythology, the story is exactly the same. The development of the story after that also matches. So, is this just a coincidence? But I, Hiroshi Hayashi, don't think it's just a coincidence. In other words, King Christ, who appeared around 1600, taught us humans the word of gods using a method called drama, this time using a human named William Shakespeare. However, if this is all, some of you may think that it is just a coincidence. In addition, some may think that Hamlet is a play based on Egyptian mythology. However, King Christ used the same technique to leave the genealogy of the gods to humans in 1937. That is a painting entitled Guernica, which is said to have been painted by Pablo Picasso. Generally, it is supposed to be a painting of Guernica on the battlefield, but that Guernica is not a painting of Guernica on the battlefield. It is a comprehensive map of the gods. I talk about that a little later, but before that, there is one thing I need to prove. Enki has been murdered by his younger brother Enlil. The proof is a Greek sculpture named Mitra. First of all, here, I would like you to confirm the fact with your own eyes. Enki was murdered by Nergal, son of Enlil, most possibly at the direction of Enlil. Who else could do it? Hamlet and Marduk have the same number of characters, which is just a coincidence. Enki was murdered by Enlil's son Nergal. The Greek sculpture of the Mitra statue expresses this situation. Mitra is trying to pull out a dagger again, and is about to save a dying cow. Cow stands for Enki in Mesopotamia. Enki was called Enki-bo. Enki はエンリルの息子のネルガルによって殺害されます。その様子を表現したのがギリシャ彫刻のミトラ像ということになります。ミトラが短剣を抜いて今まさに瀕死の状態の牛を助けようとしています。牛はメソポタミアでは延期を表します。延期は延期棒、つまり延期お牛と呼ばれていました。広志林ハメメスシティジャパン。 But remember that behind that Nergal was Enlil, Nergal's father. The proof is in the dagger stuck in the bull's neck. The face of Enlil lion was engraved on the end of the dagger. Enki was attacked by Nergal's three pets and then stabbed by Enlil. This fact is symbolically expressed in the Mitra statue. I,
Hiroshi Hayashi will explain this fact in this video. が、そのネルガルの背後にネルガルの父親のエンリルがいました。その証拠がお牛の首に突き刺さっている短剣にありました。その短剣の端にはエンリルライオンの顔が彫刻されていました。延期はネルガルの3匹のペットに襲われ、その後エンリルによってとどめを刺されたということになります。その事実を象徴的に表現したのがミトラ像ということになります。これらの事実をこの動画の中で林博士が説明します。Nergal used his three pet animals, a scorpion, a snake, and a dog, to murder Enki. The Mitra statue symbolically expresses this situation. The scorpion, snake, and dog are depicted on the belly of the Mitra statue. Then it is quite possible that Nergal killed Enki according to Enlil's instructions or in the direction of Enki.左上がネルガル像です。ネルガルのレリーフです。上からサソリ、ヘビ、犬が表現されています。右がミトラ像です。ミトラ像の腹を見るとですね、陰の部にサソリが表現されています。そしてその右にヘビ、そして犬が表現されています。顔の長い犬です。モネさんの絵の中にもこの犬が表現されています。ともかくもここに表現されているのはですね、ミトラ像であり、そのミトラ像がですね、サソリとヘビと犬に攻撃されているというところに注意してください。つまり、サソリとヘビと犬に殺されているということになります。Enlil killed Enki and I, Hiroshi Hayashi, will show you the proof in this video. So, first, please pay attention to the dagger that Mitra is holding. The dagger is engraved with something which looks like a human face. I have determined that this person is Enlil himself.On the other hand, have a look at the strange painting by Giorgio Vasari in the 16th century. The woman on the left front of this painting is Nymphosag. The number 12 is hidden. 12 is a sacred number meaning Nymphosag.この絵で重要なことはですね、隠し文字、一文字の形で12という数字が書き込まれているという点です。12はメソポタミアの神聖数によればですね、ニンフルサグを意味します。ニンフルサグというのはですね、延期の姉でもあり、妻でもあった女神ということになります。神聖数は12です。そしてニンフルサグと延期。ニンフルサグはゼカリア・シッチンの説によればですね、科学者であったということです。つまりニンフルサグと延期がですね、力を合わせて人間を改造したということになります。そのニンフルサグです。髪の毛がオメガのマークになっている点に注意してください。まあ、ともかくもうですね、ニンフルサグが人間を改造したということになります。そのニンフルサグの隣に、まあ、右隣にいますから、その人物は延期と判断します。プロメテウスということになります。
まあ、こうして人間を改造したニンフルサムとプロメテウスですよね、エア延期プロメテウスが、ジョルジオ・バザーリの絵の中に表現されているということになります。Then, the man on the right side of Niflsag must be Enki, husband of Niflsag. But take a closer look between that Niflsag and Enki. A sheep is drawn on the right and Baphomet is drawn on the left across the grove. Needless to say, sheep means Inanna Maria and Baphomet means Marduk。 で、ジョルジオ・バザーリの絵に戻りますが、中央部に、まあ、盾のようなものが表現されています。この盾の表面に注意してください。中央に地球を置いてですね、向かって左側にバフォメットです。右側に羊が表現されています。すでにこの時にバフォメットが表現されているというのはですね、大変興味深いことだと思います。で、このバフォメットはマルドックである、別のところで私林浩が証明しました。そして右、羊はイナンナ・マリアである、別のところでそれを証明しました。で、地球が中央に表現されているということですね。で、私はこの様子をですね、まあ、つまり マルドックとイナンナの地球分割会議を表現したものであると判断しています。まあ、それはともかくとしてですね、今日のテーマではありません。その向かって左側のマルドックの背景にいわゆるスバル星団が表現されている点に注意してください。プレアデス星団ということになります。 Please have a look at the picture again more carefully. A strange person is drawn behind theSheep. I, Hiroshi Hayashi, have determined this person to be Enlil, the guardian of Inanna Maria. Incidentally, behind Baphomet is a Pleiades cluster. From a certain time, it was a Pleiades who came from the Pleiades cluster that came to assist Baphomet. But that's not the point of this video today.これは今日のテーマではありませんが、マルドックの背後にプレアデス星団が表現されているということはですね、マルドックが何らかの形でプレアデスからやってきたプレアデス星人と関係があったということを示しています。つまりより高度な知的能力を持ったプレアデス星団とですね、マルドックが何らかの形で関係を持ったということになります。一方、右側の羊の背後には一人の人物が描かれています。羊イコールイナンナ・マリアと考えるとですね、そのイナンナ・マリアの後継人、つまり上位の神はエンリルということになります。つまり羊の右に立っているのはエンリルということになります。で、もう一度この絵を見ていただきたいんですけども、羊の向かって右側ですね、影になっていて、はっきりとは分かりませんけれども、羊の後ろに立って羊の後見人となっているということになるのではないでしょうか。マルドックの向かって左側の上にはですね、プレアデス星団、すなわちスバルが表現されています。形もほぼ数もほぼ一致しています。で、今黄色で囲ったのが羊、すなわちイナンナ・マリアということになり、その向かって右側に立っている、まあ、この神、人物はですね、まあ、恐ろしい形相の顔の人物ですけども、つまりはライオン顔のエンリルということになります。エンリルはエンリル・ライオンと呼ばれていました。一方、ついでですけども、エンキはですね、エンキ・ブル、オウシ・ブルと呼ばれていました。オウシというのは、まあ、いわゆるイコールエンキ、エンキイコールオウシということになります。ライオンイコールエンリル、エンリルイコールライオンと同じ、まあ、
位置に置かれたということになるのではないでしょうか。ともかくもこの人物がですね、私はエンリルであると判断しました。まあ、エンリルライオンの顔とも一致しています。それはこの続く動画の中で詳しく説明しますが、つまりはライオン顔ということなんですね。でよく見ていただくと分かりますけども、やや手前、左手前の方を向いているということですね。つまり斜め後ろから見た顔ということになります。で中央に鼻があって、まあ、下の方にぐっと上の上方に伸びた口が表現されています。鼻が低くて短くて、そして大きな口の持ち主であったということになります。そして眉毛がですね、ちょんとこう左の前、向かって左の眉毛がですね、ちょんとこう上に上がっている点にも注意してください。つまりこれがエンリルだということですね。もうおそらく私が知る限りといいますか、あのエンリルの実像がですね、このような形で絵画として表現されているのはこのジョルジョ・バザーリの絵一枚だけということになります。でこれはミトラ教の神事の様子ですけれども、向かって左側にエンリル・ライオンが表現されています。そして向かって右側にはですね、三角形すなわちマルトゥックのシンボルマークが表現されています。まあ、当初ミトラ教はですね、このような形で神事を行っていたということです。これがエンリル・ライオンと言われているライオンです。日本では不動明王、日本では不動明王、日本では不動明王と呼ばれて信仰されています。まあ、これがエンリルですね。エンリル・ライオンです。つまりライオン顔ということになるわけです。この人物の顔と向かって右側の人物の顔が酷似している点に注意してください。まあ、口の下、すぐ下からですね、ヒゲのようなものも表現されています。で左のマルドックはプレアディスからやってきたプレアディス星人に助けられていたということになります。左はですね、ドゴン族に残るレリーフです。頭が後頭部に長いので、私は横長後頭、小頭人間と呼んでいます。この頭蓋骨がですね、その後を乗ってますか、その距離は離れますけれども、スタンカーメン王の家族の頭蓋骨と一致していきます。横長小頭人間です。つまり横長小頭人間とマルドックはですね、何らかの形で協力関係にあったというふうに私は判断しています。一方イナンナマリアの方はニビルから、ニビル、もともとニビルの出身なんですけども、ニビルの王である、第11代の王であるアヌ王の、まあ、流れを汲む女神ということになります。こうしてマルドックとイナンナマリアの対立構造が生まれたということです。その二人がですね、地球儀を挟んで、中央に地球儀のようなものが表現されてますけれども、地球儀を挟んで何やら会議をしているように見えます。これは私の土地だ、じゃあ私の土地はここよ、お前はそこか、そうよ、俺の方が少ないじゃないか、いいじゃないの、ってな感じで会議をしているようにも見えるということですね。まあ、まさに地球分割会議をしている様子ということになります。でここに表現されているエンリルの顔をもう一度確認してください。ここが今日の重要なポイントということになります。Take a close look at Enlil's face depicted here. Also compare that face with the face of the person I identified as Enlil himself as depicted on the dagger in the Mitra statue. そしてここで、まあ、結論ということになるわけですけども、左がですね、ジョルジョ・バザーリの絵の中に表現されているエンリルと私が判断した神です。そして右がですね、右2枚がですね、ミトラ像に表現されている絵に彫刻された人物ということになりますが、ライオン顔である点に注意してください。まあ、低くて短い鼻、そして異様に大きな口、それから、まあ、ひげてますかね、手に注意していただきたいと思います。口の下からすぐ、まあ、ヒゲがあるように見えます。そしてやや出っ張った頬骨ですよね。でこの両者は同じ
ということになればですね、つまり左がエンリルですから右もエンリルということになります。そのエンリルの、まあ、層をですね掘り込んだ担当がですね、つまりは大石ブルに突き刺されているということです。これで大石ブルイコール延期を殺したのが誰かということが明確になりました。右がエンリルライオンです。 I Hiroshi Hayashi have determined that these two people are the same people. In other words, Enki was first attacked by Nergal's scorpion, snake and dart and finally stabbed by Enlil's dagger. According to Greek mythology, even God can be decapitated if his heart is scooped out, he would die. So, Enki was murdered by Enlil in this way. こうして延期は殺されました。ネルガルの3匹のですねペットによって攻撃され殺されたということになります。繰り返しになりますけれども、ネルガルのペットは上からサソリヘビ犬です。そしてサソリヘビ犬がですねミトラ像の腹に表現されているということです。ミトラ像です。そしてこのお牛のですね陰嚢部分にサソリが噛みついています。そしてその右に蛇、そして下から犬が表現されています。これはまた別のところで説明しましたけども、この顔の長い犬ですね、これがそのままそっくり私たちがよく知っているモナリザの絵の向かって右側の下に表現されています。つまりあのモナリザの絵の中にはですね、蛇と犬と、そして右上にサソリが表現されています。イコールいるイコール、つまりあのモナリザはですねネルガルを表現したものだということにもなります。それはまた別のところで証明しましたので、興味のある方はまたそちらをご覧になってください。つまりお牛イコール延期はネルガルによって殺された。まあギリシャ神話によればですね、神も死ぬことがあるということだそうです。つまり首を切られるか心臓をえぐり出されたときに神も死ぬことがあるということですね。でこの場合は首を切られてお牛、つまり延期は命絶えたということになります。神々の抗争および抗争事件といいますかね、まあ、激しい抗争がですねこのような形で表現されているということになります。ついでですけれども、そのイナンナ・マリアはやがて兄にあたるウツ・シャマー氏を殺害して、つまりはマリア教を立ち上げます。それが現在のローマンカトリックにつながっているということになります。そして延期の流れを組むマルドックがですね、その後フリーメイソン、現在のイルミナティへとつながって、つまりはその2つの勢力がですね現在の今もこの地球上で、まあ、情け容赦ない戦いを続けているということになります。
first, Inanna insisted. One twentieth of this earth is mine. 最初にイナンナがこう主張した。この地球の20分の1は私のものよ、と。Marduk then insisted on Inanna. One ninth of this earth belongs to me. 次に、Marduk はイナンナにこう主張した。この地球の9分の1は私のものだ、と。But Inanna rebelled against this. Why do you have one ninth? が、Inanna はこれに反発した。どうしてあなたに9分の1もあるのよ、と。Marduk argued.I am a legitimate successor to Enki. Enki had one-ninth control, so I have one-ninth control. Marduk はこう反論した。私は Enki の正当な後継者だ。Enki は9分の1の支配権を持っていた。だから私には9分の1の支配権がある。Inanna then argued further. One ninth? That is too much. Where is the proof? すると、Inanna はさらにこう反論した。九分の一も、だって、どこにその証拠があるのよ、と。Marduk then explained.Enki's secret number is 40. You should know that. 40 means that you divide the earth into 360 equal parts, 40 of which, or one-ninth. すると、マルドゥクはこう説明した。Enki の神聖数は40だろう。40というのは地球を360等分した時のそのうちの40、つまり9分の1、つまり40ということだ、と。When Inanna heard that, and then asked Marduk, Oh, that's why my secret number is 15? 360 divided by 20?My secret number is 15, isn't it? イナンナはそれを聞いて、マルドゥックにこう聞いた。だから私の神聖数は15なのね。360÷20は15だから。それが私の神聖数ということなのね。Marduk insisted on Inanna again. Yours is less than 1/20. Yours is just 1/24. 360 divided by 15, your sacred number, is 1/24. Marduk はさらにこう言った。違う。お前の取り分は20分の1もない。正しくは360をお前の神聖数の15で割った24分の1だ。24分の1だ。と。In this way, the sacred numbers of the gods were decided. The sacred numbers are. In other words, numbers born from the rulership of the gods on this planet Earth. こうして
神々の神聖数は決まった。神聖数はつまりは神々の地球における支配権の割合から生まれた数字だったということになる。広し林、ハメメスシティ、ジャパン。This is a painting of Giorgio Vasari in the Renaissance. In this picture, many ciphers were hidden.Please be careful about the lady on the front left. This lady has a right angle ruler and a compass in her right hand. A right angle ruler and a compass are also the current Freemason symbol marks. Why is a Masonic symbol drawn in such a place? But there is a hint.To solve the mystery in this picture itself. Please note the two people in the foreground. In these two people, you can read and know that the number 12 was hidden. It is number 12. 12 is the sacred number of Nifusag. When you know this,You will also know that the man on her left side is Enki. Nifusag and Enki are gods who remodeled human beings. It is believed that Nifusag and Enki were a couple as well as a sister and a brother. In other words, the square and the compass symbolize themodification of human beings. But that was not a point for today's video. A much bigger secret was hidden in this picture. It is a secret that even Giorgio Vasari at the time of the 1500s could not know. I repeat it again. It is a secret that even Giorgio Vasari at the time of the 1500sCould not know. It is exactly impossible possibility. This video is a video about the mystery. これはルネサンスの時代にジョルジョ・ヴァザールの描いた絵です。この絵の中には多くの暗号が隠されていました。手前左の人物に注意してください。この人は向かって左側の右手に触覚定規とコンパスを持っています。触覚定規とコンパスは現在のフリーメイソンのシンボルマークにもなっています。が、なぜこんなところにフリーメイソンのシンボルマークが描かれているのでしょうか。が、その謎を解くヒントはこの絵の中にありました。手前の二人の人物に注意してください。この二人の人物の中に12という数字が隠し込まれていました。12です。12というのはニンフルサグの神聖数です。となると、その右にいるのは延期ということになります。ニンフルサグと延期は人間を改造した神です。つまり、触覚定規とコンパスは、その改造を象徴したものということになります。が、それだけではありませんでした。この絵の中には、さらに大きな秘密が隠されていました。1500年代当時のヴァザーリが知る由もなかった秘密です。繰り返します。1500年代当時のヴァザーリが知る由もなかった秘密です。まさにありえない秘密です。この動画は、それについての動画です。広し林、ハナマシティ、ジャパン。そのジョルジョ・ヴァザーリの描いた絵をもう一度検証し直してみました。これがその絵です。いろいろな説明がなされていますが、あまり意味がありません。
この絵の今黄枠で囲った部分に注意してください。この中にどうやら27という数字が隠し込まれているように思います。まあそのようにも見えるというレベルの話かもしれませんが、27と読んでもおかしくないと思います。でこれは27なのでしょうか。もし27であるとするならば、27はユダヤのゲマトリアで解読するとカインとなります。そこでバザーリの師匠と言われているミケランジロがシスティーナ礼拝堂の天井画に描いたカインと比較してみます。左がバザーリの絵です。右がミケランジロの描いた絵です。でこの両者はポーズが大変よく似ている点に注意してください。ポーズがよく似ている。他の場所でもミケランジェロはこのような形で多くの暗号を残しています。でこれもその中の一つではないかと私は考えています。そこで拡大して顔を比較してみます。左がバザーリ、右がミケランジェロですが、この両者は似ているといえば似ていますが、似ていないといえば似ていないということで、ここでは一応クエスチョンマークをつけておきます。つまり仮説の前提ということになります。でこれはカインなのかどうかということになります。でカインであるかどうかは別にして、この絵の中に登場している神々をもう一度整理してみたいと思います。詳しくはこの続く動画の中で皆さんに説明します。左下にいるのがニンフルサグということになります。そしてその右が塩基ですね。そしてこの赤い枠の部分を拡大してみます。するとそこには合計4人の人が描かれているのがわかります。拡大してみます。この羊は私はイシュタールと判断しました。そしてその左にいるのがマルドゥク、バホメットの顔をしています。そして右上にいるのがエンディルということになります。恐ろしいライオン顔をしています。それについての動画もこの後につなげておきます。つまりここに描かれているのは古代の神々であるということになります。で昨日2019年7月12日シャザリ石さんという方からこんな書き込みをいただきました。バザーリのこの絵においては左の女性はニンフルサム、右の男性は塩基として地球儀をマルドックとイナンナが取り合っている絵だとすれば、この絵はゼカリア出陳の地球年代記に書かれている第二次ピラミッド戦争後の和平会議に関わる絵ではないかと連想しています。この会議はニンフルサムの招集で行われ、そこで地球の分割支配が確認され、エジプトの支配権がマルドックからトスに移されたとあります。この絵の右側の下目がちに去っていく格好の男性はカイン、すなわちマルドックに似ているようにも見えてきます。とそこでゼカリア出陳書の地球年代記の冒頭の部分から第二次ピラミッド戦争までの部分を翻訳してみました。
この辺りから第二次ピラミッド戦争へと話がつながっていきます。 Opposed to the resulting control of all the space facilities by Enki's descendants, the Enlilites launched the second pyramid war. The victorious Ninurta emptied the great pyramid of its equipment. Nifusak, half-sister of Enki and Enlil, convenes peace conference. The division of Earth is reaffirmed. Rule over Egypt transferred from the Ra or Marduk dynasty to that of Thoth. Heliopolis built as a substitute beacon city. サザレ石さんがですね、書き込みの中で第二次ピラミッド戦争の内容とよく似ているとおっしゃっている部分はこの部分ということになります。もう一度この部分を正確に読んでみたいと思います。ラーつまりマルトゥックは延期の長男であったが、オシリスとセスの間でエジプトを分割して与えた。セスはオシリスを排除し、ナイルの谷の支配を自分のものとした。ホルスが第一次ピラミッド戦争を仕掛け、彼の父のオシリスの復讐を果たした。セスはアジアに逃れ、シナイ半島とカナンを確保した。延期の子孫たちによる宇宙の施設が支配されることに反対し、エンリル一派は第二次ピラミッド戦争を仕掛けた。延期の2分の1の姉であるニンフルサグは和平会議を招集した。地球の分割支配が確認された。エジプトの支配権はラー・マルドックからトスに移された。ヘリオポリスがビーコン、つまり東大都市の代替都市として建てられた。つまりサザレ石さんはですね、この延期の地球年代記の第二次ピラミッド戦争の部分の記述とジョルジョ・バザーリの絵の中の様子が一致しているのではないかということなんですね。確かに一致しています。ただ一つの穴はですね、この第二次ピラミッド戦争の最中にはですね、まだイナンナ・イシュタールはこの宇宙には存在しなかったのではないかということです。またその名前がですね、この地球年代記の中には出てきていませんが、地球を挟んでマルドゥックとイナンナ・イシュタールが何やら話し合っている様子を見るとですね、つまりは地球分割の話し合いをしているような雰囲気でもあるわけです。つまりこうした神々の戦争の流れがですね、ジョルジョ・バザーリの絵の中に表現されていると考えることは間違っていないと私は考えています。で、結論ということになりますが、ジョルジョ・バザーリの絵の中の様子が第二次ピラミッド戦争の様子を描いたものであるかどうかということは別にしてですね、1500年代のジョルジョ・バザーリがですね、いわゆる神々のこうした戦争をですね、知っていたとは到底考えられないわけです。こうした神々の戦争を知ったのはゼカリア・シュッチンが年度版を解読して、またその時が初めてだったということです。つまり繰り返しますが、ジョルジョ・バザーリがですね、このような神々の戦争を知るってことは当時としてはありえなかったということですが、そうした様子がですね、こうした絵の中に描かれているということはですね、言い換えるとなぜそれをジョルジョ・バザーリが知れたかという問題へとつながっていくわけです。さらに言えばですね、ダ・ヴィンチ、ミケランジェロと並んでジョルジョ・バザーリもまた1500年後のイエスの、つまりは代理人であったという可能性がぐんと高くなってきました。その一つがこの謎めいた絵ということになります。この絵の中にはそういう、
底知れぬ謎が隠されているということになります。サザベ石さん、どうもありがとうございました。 Bye for now。
ここでは左の縦に描かれている星のようなものはプレアデス星団であると判断した上で話を進めていきたいと思います。念のために天体望遠鏡の歴史を簡単に調べてみました。天体望遠鏡が世に出てくるのは1609年、ジョージオ・ワザーリが亡くなってから34年後のことです。でその後ハンス・リッペル・ヘイ、あるいはガリレオ・アイザック・ニュートンへとそのテクノロジーが伝えられていきます。ともかくもジョージオ・ワザーリの時代にはまだ望遠鏡はなかったということです。でそれがペアデス星団であるとするなら、ジョルジョ・バザーリはどうして自分の絵の中にプレアデス星団を描いたかということになりますが、もう一度その縦をよく見てくださいますと、その理由が分かっていただけると思います。中央に丸い物体が描かれ、その右に羊、そしてその左にバフォメットが描かれているのが分かります。そしてその中央の丸い物体は、私は地球と判断しました。つまり地球を挟んで右に羊、左にバフォメットが表現されているということになります。バフォメットイコールマルドックということになりますが、それについては別の動画の中で詳しく説明します。左はマルドックと判断しました。となると右はイナンナ・イシュタールということになります。またの名をマリアと言います。がこの絵をさらに深く見ると、その中にはさらに大きな謎が隠されていたのが分かりました。赤枠で囲った部分をもう一度ご覧になってください。ここが今日の重要なポイントということになりますから、もう一度皆さんに確認していただきます。で、この中央に丸い物体、地球ですね、そしてその右に羊、左にバフォメットが表現されているということです。地球は極めて正確に描かれているのも分かりますが、それは今日のポイントではありません。向かって右にいるのが羊、つまり、ローマンカトリックのシンボル的な動物ということになります。そして左にいるのがバフォメットということになります。一般にはヤギの頭を下持った神と言われていますが、顎の下にヒゲなども正確に表現されている点にもどうか注意してください。つまり左に描かれているのはバフォメットイコールマルドックということになります。これもまた別のところで証明しましたが、マルドックイコール、つまり本物のイエスが処刑された後、そのイエスの代理人としてイエスの立場を守っているのがマルドックということになります。が、ここからが本題です。もう一度その盾のようなものを見てください。中央に地球を置いてですね、右に羊、左にバフォメットが配置されています。つまり地球を取り合って何やら二人の神がですね、言い争っているかのようにも見えます。あるいは話し合っているかのようにも見えます。が、それだけではありません。羊の向かって右側、羊の後ろに注意してください。羊が描かれています。その後ろに一人の人物が描かれています。この人物は誰かということですけども、バフォメットの向かって左側、バフォメットの後ろに描かれている、私がプレアデス星団と判断した星と同じように対象させて考えてみないと、この謎は解けないのではないかと
考えています。つまり羊の後ろには謎の人物、そしてバフォメットの後ろにはプレアデス星団が描かれているということです。これは何を意味するのでしょうか。この謎を解くために羊の後ろにいる人物を拡大してみました。何やら険しい顔の人物が浮かび上がってきました。さらに拡大してみます。顔中ひげだらけの何やら恐ろしい形相の人間ということになりますが、これは本当に人間なのでしょうか。今までの流れからすると、ここに描かれていてもおかしくない人物はアヌ王もしくはその息子のエンディルということになります。一般にはエンディルは恐ろしい顔のライオン顔で表現されています。そのエンディルに酷似しています。この写真はミトラ教の地下洞窟における神事の様子を描いたものですが、そこにはエンディルはこのように表現されています。他にも今も言いましたようにエンディルは一般には恐ろしいライオン顔で表現されています。つまり羊の右後ろに描かれているのはエンディルということになります。つまりエンディルが羊、つまりイナンナ・イシュタールを助けている図とも解釈できるということになります。となると向かって左側に描いてあるバフォメットはですね、プレアデスと深い関係のある神ということになるのではないでしょうか。がプレアデスといえばですね、プレアデス星人ということになります。そのことについてはこれから一連の動画の中で説明しますが、要するにつまり分かりやすく言えばですね、イナンナ・イシュタール、そしてマルドゥックの宗教戦争の背後にはそれぞれ上位の神がいるということになるのではないでしょうか。つまりイシュタールに対してはエンリル、そしてマルドゥックに対してはプレアデス星人というようにです。今の段階ではとんでもない仮説のようにも考えられますが、しかし一連の流れからするとですね、それもありということになるわけです。なおかつ16世紀に活躍したジョルジョ・バザーリがですね、こうした事実を知っていたというのも大きな謎ということになります。こうした事実を発見し、そして整理したのは2012年以後の私、林博史だからです。どうしてこんな事実を16世紀のジョルジョ・バザーリが知っていたかということも、今も言いましたように大きな謎ということになりますが、そんな謎の中でも一つだけはっきりしていることがあります。これだけははっきりしています。つまりこの地球は私たち地球人、人間のものではないということです。